Semengan bangun manegar. Kéné, kéné nyén malu, Tut, adin beliné I Déwa. Ada tutur satua ané bakal satuayang beli marep tekén ragan I Déwa. Sapunika, Tut. Bintangé nelebuk gumi. Tutur satua ento ri kenjekan bakal makarya. Bintangé kabaos makarya ring pertiwiné, sakémaon nénten ja bintangé sané baduur punika. Wénten kabaos bintang tengala, tengala punika sané makarya pacang matekar. Semuté nama ke désa. Puniki wénten kabaos semut punika. Neda désa, désan Bakis, désan Sidem, sapunika kawéntenannyané, Adi. Lelipiné ngajang Puniki wénten kabaos lelipi ngajang mis nénten sios punika, riin sampun sida lidiné punika kaingkup dados asiki, punika dados sapu wantah mawit sangkaning lidi punika sané kabaos lelipi, Adi. Asuné taluh putih. Wénten malih kabaosang, puniki wénten asu punika mataluh petak. Sané kabaos asu punika nénten sios wantah asu, asu manah, Adi. Pakiané bisa makebung. Puniki wénten malih kabaosang, pahya punika maidep makeber, nénten sios sané kabaos pahya punika wantah paksi puguh, sapunika, Adi. Gebagabih masih melang. Sakéwala yén pilah-pilahang beli nyatuayang buka jani, Adi, unduké ento tuah makejang ia pada tua, Adi. Gedé semut nyok-cok bungkil. Toto ada lén buin nyén satuayang beli, tuah kedis, kedis punika. Kocap ipun maidep nyocok bungkil, kedis punika nénten sios, wantah kedis kandik-kandik punika sané kabaos ngocok bungkil, Adi. Sipak sigug bangké katurang kasanggah. Antuké belog sigug pisan, punika sané sida ngawinang, punika lumrah kabaos bangké sané sida anggén ngubakti kaaturang ring pamrajan, punika nénten sios wantah bangkén ayam sané wau kapotong raris karatengin kaupapira kaanggén ngubakti irika ring pamrajan, Adi. Yan oya matetanduran. Né mangkin lanturang beli nyeritayang, nyatuayang kapin ragan adiné, Tut. Sapta wara nyambak. Duaning beli kelawan adi dadi petani, mula geginan beliné kelawan adi tuah bakal matetanduran. Sakéwala dikalaning beli kelawan adi bakal matetanduran, nyén sap bakal ngawilangin buat rerainané ané pepitu ento, Adi. Anggarané mupuk Yén I Déwa bakal nandur sané bakal mupuang dedaunan wantah rahina Anggara, punika sané sandang marginin, Adi. Palawija ka Wraspati. Kéto masih yén I Déwa bakal nandur sarwa sahananing palawija punika, luirnyané komat, kacang, sunting punika sandang ka Wraspati punika marginin, Adi. Budané soroh masari. Kéto masih yéning adi bakal nandur ané ngasilang sari punika. Nénten sios punika sahananing bunga sané pacang katandur wantah ring rahina Buda, Adi. Sané sacara mula turun. Yén ring rahina Saniscara punika sandang marginin, yén adi bakal nandur sahananing turus, luirnyané waru makamiwah sané sios-siosan, Adi. Radité Yén dikalaning I Déwa bakal matetanduran, sahananing sané masoca, luiripun tebu, iwadin bambu, sandang punika ring rahina Redité sané marginin adi. Sumanandur soroh mumi. Sapunika taler adi élingang pisan, yén I Déwa bakal nandur sané pacang ngasilang umbi, luirnyané telag, talas bening, maka miwah porang punika sandang patut ring rahina Soma marginin adi. Sukra nandur pala gantung doing Yén adi bakal nandur sané ngasilang sarwan sahananing woh sané magantung, élingang ring rahina Sukra punika sandang I Déwa marginin adi.